Wazifumu lero ndabwera utenga amene upita kwa mtsikana uyu. Mtsikana ameneyu dzina lake ndi Leah Wilson, amachokera ku Blantyre ku Bangwe, koma akukhala mu dziko la South Africa ku Boksburg ndi kumene akukhala. Chonde Madam Leah, amuna anu a Elliot akuti mwabwezere ndalama zawo zimene anakubweserani ku John mwamtendere, sakufuna kulimbana nanu, sakufuna kuti akupangeni chipongwe, ingobwezani ndalama zawo mwamtendere, musiyane mwamtendere. Ndi anthu ena ake muzikhala udabwa, zoteka bwanji kuti mamuna azimuza mkazi wake kuti ndibweze ndalama zanga. Lolani ndilongosoleni nkhani ya mayi amenewa. Mayi amenewa ndoyipa kwambiri kuposa mfiti, ndipo nkhani yawo ili motere. Leah Wilson amachokera ku Blantyre mmene ndanenera muja. Nde Mr. Elliot anamwitana mkaziyo, ndipo Leah anafika. Ndi atangokhala wiki anamuza Elliot, ndikufuna ndikaone uncle anga aliso ku John kwamkuno. Elliot anati okay yabwino wangathiwapita. Ananyamuka. Kuchokera tsiku limenelo sanaonekenso. Ndi Elliot wakhala kunsakasaka mkazi wake. Mkazi wanga ali kuti, mkazi wanga ali kuti. Ndi namba imene amagwisa ntchito mkaziyo kupusa kwake sanasinthe. Ndi Elliot anampasa wa polisi wina wake. Chonde akulu, tandifufuzireni namba imene kuti ipezeka kuti. Anayipanga track namba ija mpaka anampasa Elliot location yomwe mkazi uja akupezekera. Atapita kumene kuja anaudika pakhomo. Anatuluka ndi mamuna. Anamuza mamuna uja ndifuna Leah. Ndipo Leah anatuluka. Chifukwa mkazi wake ndi Elliot amene wafikayo. Chongofika analodabwa kumuona Elliot. Elliot anamfunsa mkazi uja, "Ukurani kuno?" Ndipo mamuna uja anamfunsanso Elliot, "Iwe ndiwe ndani?" Elliot anafotokoza kunena kuti ineyo uyuyu ndi mkazi wanga, ndine amene namubwesa kuno. Ino ndinu ndani? Mamuna uja ananena kuti ineyo ndi mkazi wangaso, ndipo akukhala kunoku ndine. Ndi mamuna uja analodabwa. Elliot analodabwa, zikhala bwanji. Kenako mamuna uja anafunsa Elliot, "Ufuna mkazi wakoyu kapena ndrama?" Koma Mr. Elliot chifukwa chakuti anamukonda Leah anamuza munthu uja, "Ndofuna mkazi wanga." Ndipo Leah anabwerera ku nyumba ndi Mr. Elliot. Akukhala kenako Mr. Elliot anapanga chiganizo chosunga passport ya Leah. Atayisunga amakhala bwinobwino. Ndi Leah agogo ake anamwalira. Ndi Mr. Elliot amapanga chiganizo chomupasa Leah passport yake kuti apite ku Malawi akalongosole mwambo wa agogo ake wa maliro. Ndali mu process yopanga dongosolo, Leah anapita kwa komiti kumene amakhalako ku Spring kumene ankakhala. Anapita kwa komiti kukafotokozera kuti mamuna wanga akundizuza ndipo anandilanda passport. Kenako akomiti aja anabwera anayamba kummenya Elliot. Anamulanda passport anampasa Leah. Leah atangolandira passport adathawa. Kuchokera tsiku limenelo samaziwika kuminali. Ndi Mr. Elliot anayesesabe kumfunafuna. Panopa aziwa zakuti Leah anachoka ku Spring akukhala ku Boksburg ndi mamuna wina. Ndi iwowa sakufuna mkaziyo, iwowa akungofuna ndalama zawo kuti awabwezere. Sakufuna kumpanga chipongwe Leah. Ndi ndapanga video imeneyi kwa anthu amene muli naye pafupi Leah, muzeni kuti Mr. Elliot akungofuna ndalama zawo, sakufuna kukupanga chipongwe. Ingwapasa ndalama zawo, sangakubwese ku John kukhala nawo week then ndikwathawa. Chonde azimayi khan serious. Ngati mapanga zimene zilekani. Fa anthu ena ake azopanga ndi chipongwe. Apapa Mr. Elliot abwera pano poyera kuzakupempha kuti abwezere ndalama zawo. Komana akhale nake anakangopanga chipongwe straight.